Það sem að hins vegar þarf til þess að slíkt eftirlit geti gengið á netinu að þú þarft að fylgjast með hlutum sem eru ekkert undir þínu, hvað segir maður, sem þú átt ekkert að vera að fylgjast með. Ríkið á ekkert að vera að fylgjast með því hvað fólk að gera á netinu nema að það hafi til þess leitar heimild. Alveg eins og lögregla má ekki heldur fara inn til þín, háttvirtur Bubbi Morthens, nema án leitar heimildar. Vandinn við höfundarétt á netinu er sá að það kostar peninga. Ég er ekki hátur. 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 Ég er ekki hátur.